Moien a wëllkomm bei engem neie Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An exklusiv fir d'Sortie vun den neie Pokémon Spiller maache mär mat iech zesummen e Let's Play. A wëllkomm bei Folg Nummer 22. Sou, lescht Kéier si mer jo da soss aus dem Pokémon Center jo erauskomm. Wéi gesot, mer ware jo zu Elyses ukomm an ech mengen, war et mat hir? Jo genau, si sot eis, genau, voilà, dass eben Team Galactic hei op eemol mat der Idee kënnt, mat enger Bomm hei alles an d'Loft ze joen. Voilà, Galactic-Bombe. Jo, natierlech. Ok, maja, da sinn ech mol gespaant, wéi de Kampf géint se wäert sinn. Wéi gesot, hei geet et e bëssen um méi, wéi gesot. Ok, mme Poppinella. Voilà, domadder wär da schonn den éischten fort. Glibunkel, wat ass dat scho méi? Ech mengen dat ass dee Fräsch dee Gëft ass. Wat kéint mer u sech do huelen? Mir huelen einfach eise Pampyro einfach an da maache mer och direkt mat him einfach Feuerball. Also jo, funktionéieren. Ok, jo voilà. Feuerrad, genau, sou heescht déi. Top, eisen éischte Kampf ass jo da scho mol gutt verlaf géint Team Galactic. Si mol gespaant wat eis an der Höhl erwaart. Wéi gesot och schonn nëmme wa mer hei elo grad kënnen kucken. Awer et kënnt iergend nach eng Sequenz. Ah ok, maja top, dass hu mer direkt déi richteg Persoun hei am Duerf fonnt. Dat ass jo u sech dann dem Cynthia hir Bom. Voilà, hu mer hir da mol den Talisman ginn. Wéi op eemol schwätzt se als wär alles locker a kuckt der Twinhead un. Virun puer Minutte sot se jo nach, Oh Gott, eng Bomm. Ok, bon, wéi gesot, kuckt iech hei mol eng Kéier déi Mauer un. Erkennt der dat? An och hei. Dowéinst, wéi gesot, komm mir mol eng Kéier era kucken, wéi et ausgesäit. Oh. Okay. Das war's. Okay. Hu mer hei op jiddefalls dann déi 3 Ofbildungen vun wéi heeschen déi scho méi, déi Helleg oder esou vum Séi. Dozou ass, oh, do weess ech den Numm net méi op Däitsch, mee Rënschen Dieren misst iergendeppes mat, na ech wëll keng Dommheete soen, loosse mer dat einfach mol sinn. Déi wäerte mer souwisou elo am Spill gesinn. Wéi gesot, ech huele mol un, mär mussen se sammelen oder am Team heihinner op d'Plaz bréngen, fir dass dat doten hei opgeet. An et wäert da just ee vum Team Galactic gewiescht sinn, deen hei mat enger Bomm komm ass. Dowéinst kucke mer eis dann e bësse hei ronderëm an de Jong seet eis, Hey, weis du eigentlech, was mer sich iwwersinn? Erziel mer. Okay. Déi Steierung. Na cool, mer krute grad eng analog Auer op der Pokecatch. Oh waart, dat musse mer awer elo mol ausprobéieren. Nee. Ah, an déi liicht och nach. Cool. Wieso net? Okay, alles ist schon eriwwer oder wat? Okay, gëtt kee Supermarkt, mee dowéinst, dofir kann een dann hei alles kafen. Dat kritt een dann hei alles. Ok, selwecht wéi an den anere Butteker dann eben och. An beim Här hei. Ok. Finsterball, Flottball an Timerball. Wisou net? 1000 pro Stéck, déi sinn och relativ deier. Also nee, net deier, dat ass hire Präis u sech, mee ech huelen einfach 10 vu jiddwer. An fir all Ball dat mer hei kafen, oder ech huele mol un, fir all zéngte Ball kréie mer hei e Prämieball dozou geschenkt. Ok, voilà, hu mer hei schon relativ super Bäll. Wéi gesot, ënnen steet all Kéiers den Text dobäi. Déi si super fir donkel oder Nuet. Hei ass am effektivsten direkt am Ufank vum Kampf, dat heescht Pokémon dobannen, also Pokémon Kampf direkt ugefaangen, Ball als alleréischt. Timerball, do ass et am beschten, do dauert et déck laang, also ech man net de Geck, Timerball wierklech wann der déck laang an engem Kampf sidd an der hutt lauter esou där Attacken déi Statusverännerunge maachen oder Terrainen oder oder, dass de Kampf sech wierklech an d'Längt zitt, also en Timerball wow. Mee wéi gesot, och de Flottball ass net ze ënnerschätzen. Voilà, wat seet den Här hei? Schattenbriller, ok cool, dankeschön. Ja voilà, hei seet en den Numm, Vesprit. Dat war ee vun deenen 3, déi mer virdrunner do ënnen opgemoolt gesinn hunn. Dovun ass een de Vesprit. Wéi? Hunn ech dat elo richteg verstanen? De Vesprit ass bei mär do an deem Duerf wou mer, jo wou ech wunnen. U sech ass dat an deem Séi wou ech mam Barry war, wou alles ugefaangen huet u sech. Okay. Okay. Do hat mer awer elo relativ vill Informatiounen hei iwwer Zenon. Wéi et schéngt huet jiddwereen hei iergendeppes e bëssen domadder ze dinn. Ok, domadder hätte mer u sech dat ganzt Duerf duerch. Wat ass dat doten hei? Wësse mer nach net richteg wat et ass. Da géif ech soen, do mer hei stoen, erkunde die Ruinen. Wéi, mir waren awer schonn an de Ruinen. Vläit klappt et elo iergendeppes, well den Här eis gezielt huet vu Westfrid. Oder war et well mer hei net A gedréckt hunn? Ah, ok, voilà. Okay, cool, cool. Ok, maja si huet eis jo grad elo hei d'Geschicht dovunner gezielt, also d'Legend an ok, dat kléngt jo richteg interessant. Dat heescht déi 3 waren u sech dofir geduecht fir eben dann Séiwet, Dialga oder Palkia a Schach ze halen. Oh. Ok. Cyrus. Ok, komeschen Typs den Cyrus. Dat heescht e kënnt eis hei dann einfach e bëssen zielen wat hien sech vun enger Welt erwaart an duerno och nach wa mer am Kraterbierg sinn. An da geet se einfach. Ok, maja dat heescht mer hunn dann elo och Surfer och nach krut vum Cynthia hirer Bom. Dofir musse mer den Orden vun Herzhofen hunn. Ech ka mech elo schonn net méi erënneren wat Herzhofen scho méi war. War dat mat de Contest? Nee dat war, ah kéint awer gutt méiglech sinn dass dat mat den, genau, Wettbewerbshalle. Stëmmt, well wéi mer do waren, war hatt op eemol fort dowéinst. Elo ass just d'Fro wéi mer et maachen. Kënne mer u sech de Wee erëm zeréck goen oder kéinte mer u sech erëm hei nach no vir goen an hei erover goen? Hm. Mir kucken einfach mol eng Kéier wou de Wee hei hiféiert. 200, Route 218 war et. Ok, steet just 211 an der Wies. Ass den Typ e Biker? Was ass dat fir e Charakter? Ah ok, e Vogelprofi. Ech hunn dat vun der Säit net gesinn, ob dat esou e Minibike war oder esou, huet relativ komesch ausgesinn. Mat engem Nocto, voilà, do hu mer e Luxtra scho richteg gutt op der Positioun. Do maache mer einfach elo eng Donnerattack. Jo, dat stëmmt. Also Onrecht huet dat net. Dat wat zielt ass, dass een ëmmer säi Beschte gëtt. Sou, et schued, dass mer hei nach ëmmer net déi TM hunn, wann ech den dierfen. Genau, déi hu mer jo nach guer net. Sou, da géif ech soen, maache mer eise Wee hei ënne weider. Oh, do ass eng Käertchen. Wat steet op der? Ah, e Pokémon. Dat kënnt elo. Och en Octo, cool. Kënne mer eis hei mol och mol en Octo fänken. Wat fir Level hunn hei dann déi wëll Pokémon? 28. Okay. Probéiere mer mol eng Kéier. Voilà, gesitt der. Hat ech direkt geschoss wéi virun der ech attackéiert hat, wär e bestëmmt dra bliwwen. Probéiere mer dat beim nächsten. Ah maja. Luxtra Level 34 a Bludax Level 31. Okay. Kloer, elo wou ech en Octo wëll, ah voilà. Voilà, hutt der gesitt. Ouni mussen unzegräifen, schwächen oder oder. Wat soen se dann? Okay, okay. Dat heescht da sinn hei nëmmen Octos oder wéi? Ah nee, och Machoks. Dann probéiere mer hei dat anert aus, an zwar mir hunn u sech owes, dat heescht misst u sech Donkelbell misst och u sech hei klappen. Ganz genau, Einsätze in der Nacht oder in dunklen Orten. Ja, awer net. Ech hätt et missten awer wéinst villäit eemol ugräifen. Ja bon, elo mengt ech géif et awer och bei Pokéball dra bleiwen. Ah, ass awer net dra bliwwen, okay. Esou grouss ass dann awer d'Effikassitéit net. Dat ass awer e bësse komesch. Mee egal, de Flottball op jidde Fall klappt. Loosse mer da mol Max Schock op der Säit. Dee wäerte mer bestëmmt nach puermools hei an aner Plaze vun der Regioune begéinen. An da liese mer mol hei Tipps fir Trainer. Selbst Veteranen können sich im Kraterberg verirren. Ok, Medizin an Tränk dobäi hunn. Ee Moment, da kucke mer eis dat mol der Saach hei un. Also, mer hunn 8 Supertränk, een Toptrank, zwee Hyper, ee Beleber. Ok, dat misst dann u sech klappen. Gi mer just hei d'Ausrufezeechen fort maachen. Ok, dann wéi et schéngt gi mer da mol duerch de Kraterbierg. Genau, a lass. Ok, dofir brauche mer Stärke, dat hu mer jo nach net. Sprange mer. Oh, en Item. Fluchtseel, dat ass mega praktesch. Domadder komme mer iwwerall fort. A mer kommen niergendzwousch hin, wéi et schéngt. Ok. Dat heescht, u sech kënne mer vergiessen hei weider ze goen, musse mer erëm zeréck goen. Ah, Ninja. Okay, top. U sech elo wou ech den Ninja gemaach hunn ass mer grad eppes an den Kapp komm an zwar mir hunn hei nach ni Fluchzeel benotzt an ech wollt gären d'Animatioun dovunner gesinn. Där wësst jo Fluchzeel wa mer et iergendzwousch benotzen da misste mer u sech wann ech net ieren ëmmer doheem eraus, pardon am Pokémon Center, am leschte Pokémon Center wou mer stungen. Dofir muss ech mol eng Kéier Fluchzeel fannen. Ma dat misst jo awer hei sinn. Ne? Ah voilà, hei. Dann mol lass. Okay, okay. An dat virun d'Höhl. Ok, keng schlecht Animatioun. Maja, da gi mer erëm zeréck op Lises. An da bleift eis u sech näischt anescht iwwereg, wéi kuerz eis Pokémon ze heelen an duerno um anere Wee zeréckgoen. Voilà, dankeschön. An da gi mer weider. Oh, scho fäerdeg? Ok, schued. Eise Partner Le Réservoir an der 30 Grand Rue an der Galerie Neuberg. An jo, ech hoffen dat Ganzt huet Iech gefall. Falls jo, natierlech loosst eis e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Äddi!